J'utilise le produit multifonction WD-40 sur mon tracteur pour dégripper les écrous, dégraisser des roulements et protéger sa batterie de la corrosion après une longue période d'hivernage. Un peu de WD-40 sur l'Écosse pour être tranquille toute une saison. Moi j'utilise le produit multifonction WD-40 tous les jours pour l'entretien des moteurs. Par exemple, sur les calculateurs moteurs, les joints d'étanchéité ont tendance à se dilater et à se bloquer avec la chaleur. Avec WD-40, j'évite que les joints cassent. Je suis vraiment fan du produit multifonction WD-40. Je m'en sers pour l'entretien de ma moto. Je l'utilise pour prévenir la rouille sur son pot d'échappement, mais aussi graisser ses câbles et ses leviers. Pour mon vélo, le produit multifonction WD-40 me sert régulièrement, surtout après une sortie sous la pluie. J'élimine les résidus et je dégraisse la chaîne, les pignons et les plateaux. Je me sers du produit multifonction WD-40 sur mes outils de jardinage pour les entretenir, les dégripper et les protéger de la rouille, mais aussi dans la maison pour enlever un grincement, retirer des étiquettes ou même enlever des taches de roue sur du carrelage.